Abi çok güzel hissediyorum. Çünkü Ankaralıyım. Ortaokul, lise Ankara'da okudum. Kocaeli Mimar Kemal Lisesi burada. Buralarda büyüdüm. Bu İş Bankası Kulesi'nin dibi, yukarıda Büklüm Sokak. Buralarda büyüdüm yani ben. Lise bitti, üniversiteyi kazandım. İstanbul'a gittim ama karikatürist olmaya gittim. Makine mühendisliğini de bitirdim ama karikatürist olmaya gittim ve orada başlayan yolculuk 34 sene sürdü. Dergicilik bitti, meslek bitti. Ben tabii dijitalde devam ediyorum ama üzerine işte büyüdüğüm belediye, ben 52 yaşındayken beni arayıp sizin artık bütün işlerinizi bir sergi yapalım demesi. Bütün kadayıfın üzerine kaymağı koydular böyle yani. Şahane oldu. Ben çok sevdim bir kere. İş çok iyi. Kuratörler çok iyi iş çıkarmış. Güzel bir jübile mi diyelim. Ben çizmeye devam edeceğim ama.